Štó ty sy? Ja sym artist, haj. Žane mjeno, tajke prawe mjeno, o, to móže mi kóždy prajić, štož wón chce. Dokelž ja sym, ja eksistuju, ja sym žiwy z lěta 1971. Haj, tehdy sym ja a mój dubl, takrjec jako braška, to rěka ta samsna figura ze samsnym napohladom, je brašćił, a to je był njeboh Beno Šołta we wječornym programje Ptačeho kwasa. Haj, a zo bychu ludźo so tež mogli smjeć a zabawjeć móhli, sym ja tež jako, je tón braška Beno tež jako artist wustupił. To njeje tak jednore, ho, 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 a, ała, wostaj. Takle, hej. Ha, ha, ha. Juhu! Jop, jop, jop. No, to to žan problem njejo. Z tajkim rynkom přez powětr so smokać. Ha, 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 ha. Ej, ha. Hop. To něke najprawdźe dosaha, he? To by prawdźe to dosaha. Haj, mějće dźak, Bože měj, Bože měj, tebi tež, Michale, Bože měj, Bože měj. Ahoj. Ja du. Hopla. Přińdź strow zas. A přińdu. Wodał, oj. Hopla, takle. So. Hop, hop.